Bonsoir à tous, bienvenue sur D8 pour cette nouvelle édition de Voyage au bout de la nuit. Aujourd'hui, je vais poursuivre la lecture de 3 recueils de poèmes de Paul Verlaine. Nous en étions à Poèmes saturniens, qui sera ensuite suivi de Fêtes galantes et également de Romances sans paroles. Donc nous en étions à Poèmes saturniens et nous allons commencer le petit chapitre qui s'intitule Caprice. Et n'hésitez pas à réagir sur les réseaux sociaux avec le hashtag VBN. Merci. Femme et chatte. Pardon. Elle jouait avec sa chatte et c'était merveille de voir sa main blanche et la blanche patte s'ébattre dans l'ombre du soir. Elle cachait la scélérate sous ses mitaines de fil noir, ses meurtriers ongles d'agate. Coupant et clair comme un rasoir. L'autre aussi faisait la sucrée et rentrait sa griffe acérée. Mais le diable n'y perdait rien. Et dans le boudoir, où sonore teintait son rire aérien, brillaient 4 points de phosphore. Jésuitisme. Le chagrin qui me tue est ironique et joint le sarcasme au supplice et ne torture point franchement, mais picote avec un faux sourire et transforme en spectacle amusant mon martyre. Et sur la bière rougit mon rêve mi-pourri, bugle un de profundis sur l'air du tradéri. C'est un tartuffe qui, tout en mettant des roses, pompons sur les autels des madones moroses, tout en faisant chanter à des enfants de chœur des cantiques d'eau tiède où se baigne le cœur, tout en amidonnant ces guimpes amoureuses qui serpentent qui serpentent au cœur sacré des bienheureuses, tout en disant à voix basse son chapelet, tout en passant la main sur son petit collet, tout en parlant avec componction de l'âme, n'en médite pas moins ma ruine, l'infâme. La chanson des ingénus. Nous sommes les ingénus, au bandeau plat, à l'œil bleu, qui vivons presque inconnus dans les romans qu'on lit peu. Nous allons entrelacer, et le jour n'est pas plus pur que le fond de nos pensées, et nos rêves sont d'azur. Et nous courons par les prés, et rions et babillons, des aubes jusqu'au vesprée, et chassons aux papillons. Et des chapeaux de bergère défendent notre fraîcheur, et nos robes, si légères, sont d'une extrême blancheur. Les Richelieu, les Caussades, et les chevaliers Faublas nous prodiguent les œillades, les saluts et les élats. Mais en vain, et leurs mimiques s'y viennent casser le nez devant les plis ironiques de nos jupons détournés. Et notre candeur se raille des imaginations de ces raseurs de murailles, bien que parfois nous sentions battre nos cœurs sous nos mantes à des pensées clandestins, en nous sachant les amantes futures des libertins. Une grande dame, belle à damner les seins, à troubler sous l'omus un vieux juge. Elle marche impérialement, elle parle, et ses dents font un miroitement italien avec un léger accent russe. Ses yeux froids où l'émail sertit le bleu de Prusse, où ont l'éclat insolent et dur du diamant, pour la splendeur du sein, pour le rayonnement de la peau. Nulle reine ou courtisane, fût-ce Cléopâtre, la lynce ou la chatte Ninon, n'égale sa beauté patricienne, non. Vois, ô bon Buridan, c'est une grande dame. Il faut, pas de milieu, l'adorer à genoux, plat, n'ayant d'astre aux cieux que ses lourds cheveux roux.
ou bien lui cravacher la femme. Non, ou bien lui cravacher la face à cette femme. Monsieur Prudhomme. Il est grave. Il est maire et père de famille. Son faux col engloutit son oreille. Ses yeux, dans un rêve sans fin, flottent insoucieux. Et le printemps en fleurs sur ses pantoufles brille. Que lui fait l'astre d'or, que lui fait la charmille, où l'oiseau chante à l'ombre, et que lui font des cieux. Et les prés verts et les gazons silencieux. Monsieur Prudhomme songe à marier sa fille. Avec Monsieur Machin, un jeune homme cossu. Il est juste milieu, botaniste et pensu. Quant aux faiseurs de vers, c'est vaurien, c'est maroufle. Ces fainéants barbus, mal peignés, il les a plus en horreur que son éternel coryza. Et le printemps en fleurs brille sur ses pantoufles. Initium. Les violons mêlaient leur rire au chant des flûtes, et le bal tournoyait quand je la vis passer, avec ses cheveux blonds, jouant sur les volutes. De son oreille où mon désir, comme un baiser, s'élançait et voulait lui parler, sans oser. Cependant, elle allait, et la mazurque lente la portait dans son rythme indolent comme un vers. Rime mélodieuse, image étincelante. Et son âme d'enfant rayonnait à travers la sensuelle ampleur de ses yeux gris et verts. Et depuis, ma pensée, immobile, contemple sa splendeur évoquée en adoration. Et dans son souvenir, ainsi que dans un temple, mon amour entre, plein de superstition. Et je crois que voici venir la passion. Savitri. Pour sauver son époux, Savitri fit le vœu de se tenir 3 jours entiers, 3 nuits entières, debout sans remuer les jambes, buste aux paupières, rigide ainsi que dit Vyasa comme un pieu. Ni Surya, terre cruelle, ni la langueur que Chandra vient répandre à minuit sur les cimes, ne firent défaillir de leurs efforts sublimes la pensée et la chair de la femme au grand cœur. Que nous cerne l'oubli, noir et morne assassin, ou que l'envie aux traits amers nous hait pour cible. Ainsi que Savitri, faisons-nous impassibles, mais comme elle, dans l'âme, ayons un haut dessein. Suburbe. Les petits ifs du cimetière frémissent au vent yémal, dans la glaciale lumière. Avec des bruits sourds qui font mal, les croix de bois des tombes neuves vibrent sur un ton anormal. Silencieux comme des fleuves, mais gros de pleurs comme eux de flots. Les fils, les mères et les veuves, par les détours du triste enclos, s'écoulent, lente théorie, au rythme heurté des sanglots. Le sol sous les pieds glisse et crie. Là-haut, de grands nuages d'or s'échevèlent avec furie. Pénétrant comme le remords, tombe un froid lourd qui vous écœure et qui doit filtrer chez les morts. Chez les pauvres morts à toute heure, seuls et sans cesse grelottants, qu'on les oublie ou qu'on les pleure. Ah, vienne vite le printemps, et son clair soleil qui caresse, et ses doux oiseaux caquetants. Refleurissent l'enchanteresse, gloire des jardins et des champs, que l'âpre hiver tient en détresse, et que, des levées au couchant, l'or dilaté d'un ciel sans bornes berce de parfums et de chants. Chers endormis, vos sommeils mornes. Sérénade. Comme la voix d'un mort qui chanterait, du fond de sa fosse, maîtresse, entends monter vers ton retrait ma voix aigre et fausse.
Ouvre ton âme et ton oreille au son de ma mandoline. Pour toi j'ai fait, pour toi, cette chanson cruelle et câline. Je chanterai tes yeux d'or et d'onyx, purs de toutes ombres. Puis le lété de ton sein, puis le styx de tes cheveux sombres. Comme la voix d'un mort qui chanterait du fond de sa fosse, maîtresse, entends monter vers toi ton retrait, ma voix aigre et fausse. Puis je louerai beaucoup, comme il convient, cette chair bénie dont le parfum opulent me revient. Les nuits d'insomnie. Et pour finir, je dirai le baiser de ta lèvre rouge et ta douceur à me martyriser, mon ange, ma gouge. Ouvre ton âme et ton oreille au son de ma mandoline. Pour toi j'ai fait, pour toi, cette chanson, cruelle et câline. Un dahlia. Courtisane au sein dur, à l'œil opaque et brun, s'ouvrant avec lenteur comme celui d'un bœuf. Ton grand torse reluit ainsi qu'un marbre neuf. Fleur grasse et riche, autour de toi ne flotte aucun. Arôme et la beauté sereine de ton corps déroulent, mat, ces impeccables accords. Tu ne sens même pas la chair, ce goût qu'au moins exhale celles-là qui vont fanant les foins. Et tu trônes, idole insensible à l'encens. Ainsi le dahlia noir vêtu de Ainsi, le dahlia, roi vêtu de splendeur, élève sans orgueil sa tête sans odeur, irritant au milieu des jasmins agaçants. Nevermore. Allons, mon pauvre cœur, allons, mon vieux complice. Redresse et peins à neuf tous tes arcs triomphaux. Brûle un encens ranci sur tes autels d'or faux. Sème de fleurs les bords béants du précipice. Allons, mon pauvre cœur, allons, mon vieux complice. Pousse à Dieu ton cantique, au chantre rajeuni. Eutonne, orgue enroué, des Te Deum splendides. Vieillard prématuré, mets du phare sur tes rides. Couvre-toi de tapis mordorés, murs jaunis. Pousse à Dieu ton cantique, au chantre rajeuni. Sonnez grelots, sonnez clochettes, sonnez cloches, car mon rêve impossible a pris corps, et je l'ai, entre mes bras pressés. Le bonheur, cet ailé, voyageur qui de l'homme évite les approches, sonnez grelots, sonnez clochettes, sonnez cloches. Le bonheur a marché côte à côte avec moi. Mais la fatalité ne connaît point de trêve. Le ver est dans le fruit, le réveil dans le rêve, et le remords est dans l'amour. Telle est la loi. Le bonheur a marché côte à côte avec moi. Il bacio, baiser, rose trémière au jardin des caresses. Vif accompagnement sur le clavier des dents. Des doux refrains qu'amour chante en les cœurs ardents, avec sa voix d'archange, aux langueurs charmaresses. Sonore et gracieux baiser, divin baiser, volupté non pareille, ivresse inénarrable. Salut. L'homme penché sur ta coupe adorable, si grise d'un bonheur qui ne s'est épuisé. Comme le vin du Rhin et comme la musique, tu consoles et tu berces et le chagrin expire avec la moue en ton pli purpurin, qu'un plus grand goûte au will te dresse un vers classique. Moi je ne puis, chétif trouvère de Paris, t'offrir que ce bouquet de strophes fantines. Sois bénin et pour prix, sur les lèvres mutines, d'une que je connais, baiser, descend et rit.
dans les bois. D'autres, des innocents ou bien des lymphatiques, ne trouvent dans les bois que charme langoureux, souffle frais et parfum tiède, ils sont heureux. D'autres s'y sentent pris, rêveurs, d'effroi mystique, ils sont heureux. Pour moi, nerveux, et qu'un remords épouvantable et vague affole sans relâche, par les forêts je tremble à la façon d'un lâche, qui craindrait une embûche ou qui verrait des morts. Ces grands rameaux jamais apaisés comme l'onde, d'où tombe un noir silence avec une ombre encore, plus noire, tout ce morne et sinistre décor, me remplit d'une horreur triviale et profonde. Surtout les soirs d'été, la rougeur du couchant se fond dans le gris bleu des brumes qu'elle teinte, d'incendie et de sang, et l'angélus qui teinte, au lointain semble un cri plaintif se rapprochant. Le vent se lève chaud et lourd, un frisson passe, et repasse toujours plus fort dans l'épaisseur, toujours plus sombre des hauts chênes obsesseurs, qui s'éparpillent ainsi qu'un miasme dans l'espace. La nuit vient, le hibou s'envole, c'est l'instant où l'on songe au récit des aïeules naïves. Sous un fourré là-bas, des sources vives font un bruit d'assassins postés, se concertant. Nocturne parisien, à Edmond Le Pelletier. Roule ton flot indolent, morne Seine. Sous tes ponts qu'environne une vapeur malsaine. Bien des corps ont passé, morts horribles pourris, dont les âmes avaient pour meurtrier Paris. Mais tu n'entraînes pas, en tes ondes glacées, autant que ton aspect m'inspire de pensée. Le Tibre a sur ses bords des ruines qui font monter le voyageur vers un passé profond, et qui de lierre noire et de lichen couvertes apparaissent agris parmi les herbes vertes. Le gai Guadalquivir rit aux blonds orangés et reflète les soirs des boléros légers. Le Pactole à son nord, le Beaufort à sa rive, où vient faire son kief l'odalisque lascive. Le Rhin est un burgrave et c'est un troubadour que le lignon et c'est un ruffian que l'Adour. Le Nil, au bruit plaintif de ses eaux endormies, berce des rêves doux le sommeil des momies. Le grand Méchassébé, fier de ses joncs sacrés, charrie augustement ses îles mordorées. Et soudain, beau d'éclairs, de fracas et de faste, splendidement s'écoule en Niagara vaste. Le Rota, où les seins des cygnes familiers mêlent sa grâce blanche au vert mat des lauriers. Sous son ciel clair que raie un vol de gypaète, rythmique et caressant chante ainsi qu'un poète. Enfin Ganga, parmi les hauts palmiers tremblants, et les rouges Padmas marchent à pas fiers et lents. En appareil royal, tandis qu'au loin la foule, le long des temples va hurlant, vivante houle. Au claquement massif des cymbales de bois, et qu'accroupi filant ses notes de hautbois. Du saut de l'antilope agile, attendant l'heure, le tigre jaune aux d'oreiller s'étire et pleure. Toi, Seine, tu n'as rien. 2 quais et voilà tout. Deux quais crasseux se met de l'un à l'autre bout. D'affreux bouquins moisis et d'une foule insigne qui fait dans l'eau des ronds et qui pêche à la ligne. Oui, mais quand vient le soir, raréfiant enfin les passants alourdis de sommeil ou de faim, et que le couchant met au ciel des taches rouges, qu'il fait bon aux rêveurs descendre de leur bouge, et s'accoudant au pont de la cité, devant Notre-Dame songer, cœur et cheveux au vent. Les nuages, chassés par la brise nocturne, courent, cuivreux et roux,
dans l'azur taciturne. Sur la tête d'un roi du portail, le soleil, au moment de mourir, pose un baiser vermeil. L'hirondelle s'enfuit à l'approche de l'ombre, et l'on voit volter la chauve-souris sombre. Tout bruit s'apaise autour, à peine un vague son dit que la ville est là qui chante sa chanson, qui lèche ses tyrans et qui mord ses victimes, et c'est l'aube des vols, des amours et des crimes. Puis tout à coup, ainsi qu'un ténor effaré, lançant dans l'air bruni son cri désespéré, son cri qui se lamente et se prolonge et crie, éclate en quelques coins l'orgue de barbarie. Il brame un de ses airs, romance ou polka, qu'enfant nous tapotions sur nos harmonicas, et qui font, lent ou vif, réjouissant ou triste, vibrer l'âme aux proscrits, aux femmes, aux artistes. C'est écorché, c'est faux, c'est horrible, c'est dur, et donnerait la fièvre à Rossini, pour sûr. Ses rires sont traînés, ses plaintes sont tachées, sur une clé de sol impossible juchée. Les notes ont un rhume et les dos sont les las, mais qu'importe, l'on pleure en entendant cela. Mais l'esprit transporté dans le pays des rêves sent à ces vieux accords couler en lui des sèves. La pitié monte au cœur et les larmes aux yeux, et l'on voudrait pouvoir goûter la paix des cieux. Et dans une harmonie étrange et fantastique, qui tient de la musique et tient de la plastique, l'âme, les inondant de lumière et de chant, mêle les sons de l'orgue aux rayons du couchant. Et puis l'orgue s'éloigne, et puis c'est le silence, et la nuit terne arrive et Vénus se balance. Sur une molle nue, au fond des cieux obscurs, on allume les becs de gaz le long des murs. Et l'astre et les flambeaux font des zigzags fantasques, et dans le fleuve plus noir que le velours des masques. Et le contemplateur sur le haut garde-fou, par l'air et par les enrouillés comme un vieux sou, se penche en proie au vent néfaste de l'abîme. Pensée, espoir serein, ambition sublime. Tout jusqu'au souvenir, tout s'envole, tout fuit. Et l'on est seul avec Paris, l'onde et la nuit. Sinistre trinité, de l'ombre dure porte, manette et sel pharès des illusions mortes. Vous êtes toutes trois, ô goules de malheur, si terrible que l'homme, ivre de la douleur, que lui font en perçant sa chair vos doigts de spectre, l'homme, espèce d'Oreste, à qui manque une électre, sous la fatalité de votre regard creux, ne peut rien, et va droit au précipice affreux. Et vous êtes aussi toutes trois si jalouses de tuer et d'offrir au grand ver des épouses, qu'on ne sait que choisir entre vos trois horreurs. Et si on craindrait moins périr par les terreurs des ténèbres que sous l'eau sourde, l'eau profonde, ou dans tes bras fardés, Paris, reine du monde. Et tu coules toujours, Seine, et tout en rampant tu traînes dans Paris ton cours de vieux serpents boueux, emportant vers tes havres tes gargaisons de bois, de houille et de cadavres. Et c'est là-dessus que nous allons arrêter cette lecture pour aujourd'hui. J'espère que vous l'avez appréciée. N'hésitez pas à réagir sur les réseaux sociaux avec le hashtag VBN. Merci beaucoup, je vous souhaite une très bonne nuit ou une bonne journée. À bientôt.